les anunciaremos la llegada a las estaciones con parada. La duración prevista del viaje es de 1 hora y 35 minutos. En sus butacas podrán conectar los auriculares para la audición de música y vídeo. En la programación de hoy les ofreceremos un documental. Asimismo les informamos que el coche número 6